France. Qu'est-ce que la patrie? Est-ce un refuge heureux? Quelque molle oasis, notre goût orné, que par caprice un jour nous nous sommes donnés, où se parle d'amour la terre et l'homme entre eux. Non, la patrie impose et n'offre pas chez nous. Elle est la terre en nos malgrino incarnés, par l'immémorial et sévère hyménée, d'une race et d'un chant qui se sont faits tous deux. De là vient qu'elle est sainte et cruellement chère, et que, s'il y pénètre une armée étrangère, c'était vivant injure aux entrailles nous mord. Comme si, dans l'horreur de quelque mauvais songe, chaque fois que sur elle un bataillon s'allonge, on se sentait hanté par les vers comme un mort. Tous les vaincus d'hier n'ont pas l'air soucieux. J'en vois, ils me font peur, qui parlent de revanche, avant que la patrie, encore pâle, étanche, tout le sang que ses fils devaient dépenser mieux. Je les vois, caressant leurs lèvres aux poils soyeux, des croix sur la poitrine et de l'or à la manche, le poing superbement appuyé sur la hanche, qui étaient comme autrefois les regards des beaux yeux. Ceux-là, je le sais, depuis que la frontière est comme une blessure, ouverte tout entière, leurs généreux corps sont prêts à la couvrir. Mais quelle nuit d'étude, mon bras, sont les vôtres. Vous seriez-vous trop fiers pour apprendre des autres à tuer aussi bien que vous savez mourir? Venant des vieux combats où nous avons vécu, près de ces fleuves, Rhin, Moselle, Sambre, Meuse, dont jusqu'à la mer londe par nos fameuses, il nous semblait baigner qu'un empire exigu. Ces noms dont notre gloire a si longtemps vécu, je ne peux les entendre aujourd'hui. Je leur creuse une tombe en mon cœur, muette et ténébreuse. Leur beau son me fait mal comme un sarcasme aigu. Ces noms jouent encore, étourdiment s'enflamment, les glands que chaque enfant porte, chez nous, dans l'âme, de la ruse et du nombre insensé contenteur. France, la craie en main, sur un tableau d'école, construit sans vanité la longue parabole que promet la justice au boulet rédempteur. Les races des choix tordent plus qu'on ne croit. Héroïques aïeux, dont le sang de chaque homme tamassé longtemps des vertus dont la somme patiemment accrue avec lenteur des croix. Sur le front de Caton siège l'orgueil du droit, l'âpreté du vouloir, la prudence économe. Et plus d'un reste encore dans les faubourgs de Rome, porte au ce front court celui de Mantes étroit. Quand, debout et pensive, mes yeux se découvrent, la foule des grands morts qui couronnent le Louvre, je regrette, honteux, l'ancien peuple français. J'en pleure la figure et l'âme disparue. Soudain je l'ai trouvé parse dans les rues, sur les plus humbles fronts que je méconnaissais.
grands morts. Dans vos fils vous êtes descendus, ces formes de pierre où votre vieux génie dort dans la vérité, sous la voûte infinie. À la France pourtant vous n'êtes pas rendu. Votre âme en nous languit veuve de ses vertus. Dans nos corps énervés votre sang se réunit, et votre type en nous perd sa mâle harmonie. Oh vous, fermes esprits de ferme chair vêtue. Car plus d'un fils indigne outrage dans son être, le fantôme égaré d'un magnanime ancêtre, qui meurt autant de fois qu'il a laissé d'enfants. Et plus d'un, votre égal, noué par l'ignorance, promène d'un penseur la stérile apparence, où vous ne renaissez qu'enseveli vivant. Tout le peuple passe et marche et rêve en ses cœurs, qui vont dans l'ignorance et l'oubli de leurs âmes. Un jeton sevré des mûrissantes flammes, qui font gérir les sèves en richesse au dehors. Viennent les justes lois, mères des justes sorts, relever tant de fronts plus ténébreux qu'infâmes. Viennent les fortes mœurs, comme de puissants blâmes, dont les cœurs dégradés secouaient le remords. Et l'on verra surgir de ces tombes mouvantes la pensée et la force, à tout jamais vivantes, des grands hommes d'hier qui n'y sont qu'assoupis. Comme, entière toujours en dépit des années, l'immortelle vigueur des gerbes moissonnées passe, malgré l'hiver, en de nouveaux épis. Comme un astre ébauché par ses propres tourments, pour se faire une écorce habitable et qui dure, d'ici là comme il faut sa grande architecture, sans perdre une vertu de tous ses éléments. De même, en son chaos de décombres fumants, la France, qui se cherche une assise future, bouleverse ses mœurs sans changer de nature. Elle n'a rien perdu de ses divins ferments. Je compte avec horreur, ô France, dans l'histoire, tous les avortements que t'ont coûté ta gloire. Mais je sais l'avenir qui tressaille en ton flanc. Comme est sorti le blé des broussailles épaisses, comme l'homme est sorti du combat des espèces, la suprême cité se pétrit dans ton sang. Pourtant, s'il faut qu'un jour, à force de revers, ce peuple illustre porte, écrasé par un autre, le deuil des vérités dont il s'est fait l'apôtre, et dont l'eau orageuse éblouit l'univers. Si le monde, aveuglé de missiles éclairs, fait sa gloire des pleurs qu'il arrache à la nôtre, eh bien, que sur la France il se rue ce vôtre. Son dernier soupir, elle emplira les airs. Imitant la revanche éternelle d'Athènes, dont l'âme, inaccessible au viol des capitaines, s'exhale vierge encore de ses marbres épars. Et chacun baisera, pour épuiser l'exemple, le beau front de la morte. Oh, comme au front d'un temple, l'homme a gravé ses droits sous le laurier des arts.
hockey, des beaux loisirs empruntant les beaux noms, revêtir l'idéal d'une forme qui touche. Ô fuirez-vous l'Europe, aux muscles farouches, le tonnerre insultant des stupides canons. Vous ne porterez pas vos fiers et frêles dons, peuple d'outre-mer dédaigneux de leur souche. Partout l'abeille attique a déserté la bouche, vous laisserez la vie errer seule à tâtons. Ah, du moins renouez votre céleste ronde sur l'invisible pain où l'élite du monde se range son drapeau pour vous tendre la main. J'ai beau faire, j'émigre sans fuir la concorde. Je tiens de ma patrie un cœur qui la déborde. Et plus je suis français, plus je me sens humain. Mais, hélas, en montant, je vois les morts en bas. Que dit la fixité de leur froide prunelle? L'oubli supérieur dans la paix éternelle? Ou l'appel immuable à d'éternels combats? Omar, révélez-nous la leçon du trépas. La jeunesse, qui porte un monde vierge en elle, attend sur vos tombeaux, comme une sentinelle, le mot d'ordre à venir qu'on ne lui donne pas. L'aveugle hérédité des haines l'humilie, mais elle se sent lâche aussitôt qu'elle oublie. Comme elle craint sa fougue, elle craint la torpeur. Mort, ne la trompez pas sur votre vœu suprême. Parlez, inspirez-lui, pour la vengeance même, de grandir simplement sans reproche et sans peur.